De víctimas de tráfico ilegal a embajadores de la libertad. En el corazón de la Amazonía, animales rescatados reescriben su destino. ¿Te atreves a conocer su extraordinaria historia? 10 animales víctimas del tráfico ilegal y la tenencia como mascotas volvieron a su hogar natural. 5 monos capuchinos blancos, 2 capibaras y 3 crías de tortugas ahora viven libres en la concesión forestal Maderacre, gracias al Centro de Rescate Amazon Shelter y la Gerencia Forestal y de Fauna Silvestre. Cada uno tiene una historia conmovedora, como Richard, un mono capuchino cuya madre fue asesinada, o las capibaras que vivían como mascotas ilegales. La concesión Maderacre se convirtió en un santuario para estos animales. Este paraíso de biodiversidad ofrece un hogar seguro para la fauna rescatada. ¿Te gustaría ser parte de esta increíble historia de redención y conservación? Apoya la lucha contra el tráfico ilegal de animales y ayuda a devolver la vida a la selva amazónica.